Ase nyagoko, bono nigo omogaka akoigwa buna ase nyagoko. Inche natebire mbuya mono mwakonyire, omorai oito agenderere noborai bwaye. Nyasae amosesenie, abe egasi yaye nomorembe, oborai engaki ya oborai bwaye, Nyasae amosesenie, agenderere noborai bwaye naende agenderere gotokonya buna atokonyire. Mbuya mono nkiachandete ngaki ende, ngacha nkabwena, naende bono chianchagete ewiki eye. Nigocha nakwania nchirandi mono nkorutoka. Bono naende echikoni, ero nkabwate akaiga mono mono iga, eko ebwata okare ase nkouta. Rero tindeti, chiabeire ewiki engima, bono nanywerete nakendire nabwenire. Ase nkogutoka, erioba gakeiga isiko isiko omochokoro naro Naende ekenyoro eke nekia abanyakoni omwando, ekogera nabo chinto chiachire ng'ake ng'ake. Lakini okonyorekana naende abanyagitari bagacha bagacha, bagacha bakarwaria abana aba, bachieti kobwena naende gochigendererete, nabo chigendererete gokora ki? Kobanyara. Onye twaakire ng'a mbuya mono omosubiri iga ase rende gotokonya, nabo twamokanya ntwagenderete nonya na ekanisa, twamokanya ng'a tiga ache rende atorwari. Twakire mbuya mono. Karetire abanyagitari batorwari, tiga rende toche korora chinde echi gose nchikore ki, chisire, abana babwene rende bagende esukuru. Agenderere gokonya abande lakini ta tabasa gotokonya intwe tweka, yagenderera gokonya abande, nabaria babwene rende chinde echi chikore ki, chisire omanyete chikonywa amanyinga, omwana takonyora chinguru akore ki, chinguru chiria chikoba omobere. Togwairanera ng'a mbuya mono, tiga agenderere gokonya agenderere gotokonya. Bwane, omwana one nanyarete gakoba gakorwara, korwa ebinto ebi biachagete komoria emiaka na etato yaerire. Ase eng'encho, iga arenge special, nabo namoiborete ore special, korende rende obeire, obeire nabo akobwena naende ochaka, obwena naende ochaka. Lakini ase yaikirete bono iga, nabo achete, akarwara, omwana one nare moino agokorokwa moseti, oreta eriogo omobekera naende ochaka. Bagachia bagacha abanyagitari bakamorwaria, ekero bamorwaria naria akorire chiwiki ibere, malaria ekamobwata rende nkamoira nyagitari nabo namoirete, akaba gakonyora. Mbuya mono ase abanto baminto, ase ogocha kong'a pore, nabo menyete nyomba amaiga enyomba nere eywo menyete, ase eng'encho rende otakwa oboiga, otatwara kende oroche, naye nabo okoremerwa, ase eng'encho onde taiyo ogokonya omogaka one iga asirete kare. Abwate chinda rende nkomorusia narenge, egacha egaikera bono echikomobea bokong'u, gocha ontebia mama rero chianyarire, namorusia. Na omwana oyio one moino aiga, oicha nere, twamoaka eriogo komo. Nabo agotara, ekero yachete komobua, nario achete gokora ki? Nario achete korara. Okweri kemoseti, ekenyoro eke nekiane, inche naba nkorwaria Cyrus, twabeire tokoo togochwa na abanyagitari, twamoaka eriogo twamosibia. Twakabaka enyomba, nyuma y'emetienyi etato ene iga, naende naende toro toro torora ng'a obwenire, naende chiacha chiacha. Twachire ang'e kane, togotema komosibia, twakora kera egento, bono omweri omweri chigacha chika chika chikamobua. Chinde echi nkonywa chire amanyinga, bono ase ase yakorekire rende, bono to- togosaba togosaba omoisia omoisinigwa omoisinigwa okeng'o chweri okeng'o nyambane, atoike ang'e, atosire, obokong'u mbora, obokong'u mbore omochie oyo, ateme ateme buna akonyara atokonye na intwe nto nto ntorigetie buna tokomokora rende. Ntogete to nto nto ntotagete too tomorore, tomonyore tomokwanere, egere tobe tokobanga. Gotaka mboro, oboreme yaani oboreme rende. Oboremeru mbore omochie oyo. Nyomba, enyomba neee nere nere inse, endagera endagera teiyo, kulingana buna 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 omong'ina oyo are omoroche, tabwati kende, na amasoa nyomba, kende yaani kende nkeiyo anyway. Gocha gokonya omong'ina oyo mokamura ominto nigo abwate obokong'u, omwana amosirera, tabwate nonye na ebesa are komoirera nyagetari, lakini rende ntwatema ase tware konyara, Nyasaye akanyara koba gakomoira. Bono togoteba ng'a mbuya mono ase ogocha, mosire omong'ina otabwati nonye na enyomba, tabwati nonye na omonto okomokonya. Omong'ina oyo nigo akorara enchara, abwate emechando, abana baye mbabwati nonye nkende bakoria, ntware gosaba ng'a omogambi Okeng'o Okeng'o, akonye omong'ina oyo, amoagachere nonye na enyomba, amoarorere nonye na endagera eye akoria, akonyere abana abwate nabwate mpaka mokamura iga iga, batari kwenyara. Bakogenda ekonda banyora omotoriro, nsa chinde barara nchara, mbabwati nonye na esabuni bagoesiberia. Bono tware gosaba ng'a atokonye, kobua mono omong'ina one nere anyare koba gakonyora chinguru, aye anyare koba gakoimoka, anya anyare koba gakogenda nonye na ekanisa, anyare koba gakomosasima Nyasaye mbuya mono. Ase amarieta nkorokwa Janet, inche ntagete goakera omweshimiwa Joel Okengo Nyambane ng'a mbuya mono ase korenta einitiative eye iga. Yogosiria chindanya ribari chiacha yonsi engima, naende ngoteba ng'a tiga agenderere nogosupport einitiative eye iga, ekiagera abanto na abange babwate omochando oyo iga, twanyare koba togotaranya ribari chiacha engima, naende mbare totaraikera bado, babwate omochando oyo iga bwe chinda. Omochando oyo iga nkoreta ore emechando emenge, ndatebe buna abande mbare egoonchora nonye na emetwe, yasareka babachi barimo. Baria babwate omochando buna oyo ase ebinyoro, besoki erinde banyare koba bagototebia, omweshimiwa anyare koba gakobanga banyare koba bakonyora obokonyi. Omoreta nkoroku James Msati Omuko, mweshimiwa tokobwatisi, mweshimiwa Joel Okengo Nyambane, mashinani. Bono eproject eye iga yaye twabeire togotara ase anyinge mono, Nyaribari Church, abanto babwate oboremerwa obo iga, chinda chiria chinchichire, twatarire chifamiri chinyinge. Obororo igo iga ngocha boria bwabua abanto ase eng'encho batari ko introduce bwango banyore obokonyi. Igo bono ngocha boria bwanyara kobabua, bwanyora baka omonto akorire ki? Onyarire gosira. Iga ye chinda etwanyorete abanto ba Nyaribari Church babwate obokong'u mbalimbali. Bono togateba tiga tochakere chinda nabwo abanto ba inse mono babwenerete korigererigwa. So far twatarire chifamiri chire 12, eye bono neya 13. By the way obokong'u mboro ororo, obokong'u obo iga nobonge mono, tanyare koeresa. Lakini rende abanto baminto naintwe tiga toesoki so that tonyare gokonywa engaki ere bwango. Oborwaire botarachi koingira abanto baminto, moboa mosoka ng'aki nangochi gosekererwa onde. Togosekererwa nobokonyi oraebe. Ningehimiza watu wote wa Nyaribari Church, kama unaona jirani yako ako na hiyo shida ya jiggers, unaweza unaweza tuma mawasiliano tupate tukuje tuoshe. Kwa kweli na kusema tu kweli jiggers zinaua. So ukiona jiggers ziko mahali tuambie, tutakuja tusaidie. Mheshimiwa Joel Okengo anawaomba 2027 akifanya hivi 2027 mkumbuke. Aige tore ekenyoro kia Matibo. Bono rero twatarire iga iga kwa niaba ya Omweshimiwa Joel Okengo Nyambane, okobora ekerogo kia obobunge Nyaribari Chache, twachire koreta obokonyi ase abanto baito iga iga babwate obokong'u boke boke buna obwe echida. Twanyarire gocha iga iga tobabweni so that nabarabwo Nari bagotwara omogoko, abana buna aba iga baranyare kogenda esukuru, ase eng'encho chinde echi iga, chigo ekero chiaengeire omonto mono, amanyinga akomoerera, nonye na amagoro kagocha akore ekwerende, amagoro agocha aba pancha, igo na na obore oborwaire obo iga ekero bwaremeire omonto mono, nabo araise koenda abasoke, igo bono. Ngwakere omosimi oito Joel Okengo Nyambanene mbuya mono ase egasi eye iga agokora iga mashinani buna intwe abanto baye ba mashinani, tonyare komobwatesi na ekerogo ekiya kia obobunge Nyaribari Chache, tonyare komosira tomoe amagoro, nario arache anyare gosiria obotaka obwe naende asirie oborwaire obo bore ororo. Twachire iga iga ase ekenyoro eke iga, gokonya abaminto babwate chinda goetera ase omogambi oito Joel Okengo Nyambane. Naende ngoteba ng'a eye nenyomba ya kabere twatareire ase rituko eri ria rero, naende ntorakora kogenda tore enyomba yende, nare gosaba ng'a baria bande bonsi babwate omochando oyo iga ase chinyomba chiabo, omogambi ochakirie omoroberi oyo iga, gotara kera eward ya Nyaribari Church, kera enyomba ya Nyaribari Church erinde banyare koba bagosiria oborwaire obo iga bwe chinda bwanyarire koba bogochanda abanto baito. Igo bono abanto baminto, nkoancha tore tobwate ase omweshimiwa Okeng'o, egere anyare gosiria obotaka Nyaribari? Ngocha more amo? Abang'ina gaki, tema sana, motobwate esi, motwengerete buna inwe, egere tonyare goseria obotaka Nyaribari chache, nari toranyare konyora amagenderero buna intwe vijana tonyare konyora egasi.